Diolch yn fawr iawn i chi am ganu mor dda. Fi'n credu bod y canu bore yma wedi amharu ar y llwyfan. O chi mor dda hynny. Fel rhan o'r aduniad, i ni yn cofio mae'r rhain wedi colli yn ystod y flwyddyn sydd wedi bod. Rhaid i fi gydnabod hefyd yr hodd gan Noel Davies i noddi'r aduniad eleni, cof yn ei wraig Morin, neu Morin Chop a Badŵr, fel byddwn ni'n nabod hi fel. Felly cofiwn ni am y rhain wedi colli yn cyd-ddisgyblion, ein ffrindiau oes, ac am cyn athrawon yn ogystal. Felly wnewch chi godi am funud jyst i gofio amdano nos gwelwch yn dda. Diolch yn fawr i chi. Mae'n arferiad hefyd i ni gydnabod y llwyddiannau sydd wedi bod ar y llwyfan y genedlaethol, ac wrth gwrs mae'r Steddfod ym Mhontypridd ddim yn eithriad eleni. Mae Cyn-ddisgyblion wedi ymddangos ar y llwyfan, a nid yn unig Cyn-ddisgyblion Tregaron, wrth gwrs i plant nhw hefyd. Felly mae'r etifeddiaeth o'n wedi ddysgu'n Tregaron dal yn parhau, a mae dda wedi gweud bod y bobl yn ardal Pontypridd yn y corin enwedig wedi etifeddu'r dylanwad arbennig yma. Felly llongyfarchiadau iddyn nhw a llongyfarchiadau i'r unigolion hefyd sydd wedi ymddangos ar y llwyfannau yn ystod yr Eisteddfod. Nawr, yn gwr gwadd ni heddi, a mae nifer ohonoch chi wedi dod i gefnogi Martyn, yw Martyn Bulman. A cyn bod ni'n dechrau, jyst un gair bach, mae raffl wedi bod yn mynd o gwmpas, a diolch yn fawr i'r swyddogion am gwerthu'r raffl, ond diolch arbennig i Martyn hefyd, oherwydd mae'r cwmni mae fe'n gweithio i, mae fe'n partner yn y cwmni, wedi noddi y wobr heddi. Felly mae rhywun lwcus yn eich prif chi, a fi'n gobeithio byddai un o'n nhw, yn mynd i ennill 100 punt i wario yn y talbot. Felly, os nad ydych chi eisiau wedi cael tocyn, neu bod chi'n meddwl, wel, mae wedi fi gael rhagor falle, rhagofan, i wneud siŵr bod fi fwy o chans i ennill, dyma'ch cyfle chi. Felly, mae'r swyddogion a'r tocynau'r raffl fyna, os oes rhywun yn moyn raffl, mwch chi'n dwylo fyny, neu, na fe, mae fwy o ddwylo yn nawr, gan bod campwynt yn cael ei gynnig cardis da. Felly, cyn mae'r raffl yn cael ei dynnu, a newch chi siŵr swyddogion bod yr unigolion yna yn cael raffles arbennig wedyn. Ond yn y cyfamser, pleser ar mwyaf gyda fi yw cyflwyno Martyn Bulman, ein gwr gwadd am heddiw. Mae'n siŵr bod Martyn yn teimlo'n hollol gartrefol yn ein plith ni, oherwydd yn flynyddol mae Martyn yn eistedd yn eich canol chi. Mae fe'n mynychu pob aduniad Eisteddfod ers blynyddoedd. Felly, o'n i'n meddwl, pan mae'r Steddfod yn lawr yn ardal hyn, pwy gorau i ofyn ni ond Martyn. Mae fe'n un eithriadol o frwd, mae fe'n eisteddfotwr o fri, falle ddim ei hunan, ond mae fe'n neud yn siŵr bod y cenhedlaeth nesaf yn perfformio hefyd, ac oedd y merched i weld ar y llwyfan, y perfformio mewn cwr, diall? Na fe, a o'n nhw'n llwyddiannus. Ennill. Felly mae'r jeans... Felly mae'r jeans cerddorol Ysgol Uwchradd Tregaron yn parhau yn Caerdydd. Maen nhw'n hyrwyddo Tregaron trwy presenoldeb. Felly llongyfarchiadau nhw ac fel wedys i nifer o bobl eraill sy'n dod i'r ardal. Mae Martyn Horeteg yn eithriadol o frwd yn gefnogol iawn i'r pethau, a mae'n gefnogol iawn i'r pethau sy'n digwydd yn Tregaron. Achos mae da fe, sych chi'n moyn gwybod beth sy'n digwydd yn Tregaron, pwch o gofyn i bobl Tregaron, gofynwch chi Martyn, achos mae'r wynwydden yn gweithio overtime lawr i Gaerdydd. Gath e ysgol gynradd Tregaron, wedyn ysgol uwchradd, a wedyn gath e gradd yn prifysgol Caerdydd. Diddordebau mewn chwaraeon, criced, pêl-droed, rygbi a steddfota. Mae fe ers
ymuno gyda cwmni Chris Leach yn Associates, a nhw sydd wedi noddi'r wobr heddi. Mae wedi dod yn partner yn y cwmni. Mae fe'n wyneb a llais cyfarwydd iawn ar y cyfryngau yng Nghymru ar faterion ariannol, a pan mae'n dod i stocks a shares, pension funds, bydd soddiadau cyffredinol fe yw'r person i ofyn, felly cardi delfrydol. Ond Anwen yn Trysorybes wedi gofyn i fi just cyn dod mlaen fan hyn nawr, ond i moyn gwybod a ydy'r Cayman Islands, oedd hwnna yw'r lle gorau i buddsoddi ar gyfer raffl heddi. A wedi gyda gair gyda hi falle ar y diwedd. Ond gyda'r chydig naw eiriau, croeso cynnes i Martyn i wedi chydig eiriau. Diolch yn fawr, rhowch cymryd eiriau chyfo. Diolch yn fawr Cyril yn y croeso, a diolch i pwyllgor am ofyn i fi siarad heddi. Braint ac yn ryder cael siarad o flaen Cyn-ddisgyblion yn Ysgol Arbennig, Ysgol Uwchradd Tregaron. Neu fel wedodd rhywun wrtha unwaith, pan wedais i bod fi wedi mynd i Ysgol Uwchradd Tregaron. Jiw, is di Oxford Ceredigion, do e? Yn licio hwnna. So i gadarnhau gymaint o fraint ac yn ryder i fi fod yma heddi, fi wedi prynu crys newydd. Mae hwnna'n beth mawr i rywun sydd ddim yn licio siopa na gwario arian. So nes i dderbyn y goddiad fewn munudau i dderbyn yr e-bost gan Hefin, ond mae rhaid i fi fod yn onest, nath e wedyn dechrau rhoi bach o boi meddwl y fi am beth o'n i'n mynd i weid. Fi dipyn mwy cyfforddus yn gofyn y cwestiynau ac yn siarad am fy hun, ond am heddi mae rhaid i fi wneud eithriad, gan obeithio fe wedai yn y munudau nesaf o'r ddiddordeb i chi gynulleidfa. Felly heddi fi am roi bach o'n hanes yn tyfu lan, yn ysgolion cynradd Tregaron ar Uwchradd, a bach o'n hanes wedi mi symud y Gaerdydd i'r coleg yn ddeunaw, a be fi'n neud fel gwaith heddi a'n fywyd teuluol. So ges i'n eni 1988, a wedi cyfnod cynnar yn byw gyda dychu ymyngu yn Panclas, symudiodd ni fyw i stad tai cyngor Siaradwr, gyferbyn o'r safle'r hen ysgol gynradd. Dyma lle arbennig gyda fi lan, gan fod nifer fawr o deuluodd ifanc yn byw yn Siaradwr, a digon o gyfle i fi am rawr bach aled, chwarae gyda'n ffrindiau, oedd yr un oedran yn ni. A wastad digon o'n i gael gêm o bêl-drod. Oedd digon o le i ni chwarae yn y mart, ond cnau y parc o'n i treulio ran fwyaf amser yn chwarae pêl-drod y rygbi, yn esgus bod yn Ian Rush a Jonathan Davies. Nathon ni wario canedd os nad miloedd oriau yn mwynhau cwmni ein ffrindiau yn y parc. Roedd yr ysgol gynradd yn gyfleus iawn ar draws y ffordd i maes yr awyr, a ro'n i wrth fy modd yn mynd i'r ysgol a joio dysgu o dan ofal arbennig yr athrawon, Rosemary Davies, Alice Jones, Michael Edwards, Eiren Williams a'r prifathro Ben Richards. Gyda Alice Jones nes i ddechrau mynd â'i mathemateg gyntaf. O'n i cael lot fawr o sums i wneud, ac o'n i wrth fy modd yn ei cwblhau nhw mor gyntaf a phosib. Fi'n falch iawn i Alice Jones am ein herio yn y cyfnod hynny, a fi'n ddiolchgar iawn i hynny wrth edrych nôl. Dyma pryd hefyd dechreuodd y hoffter o bêl-droed a chwaraeon hefyd, a byddwn ni'n chwarae pêl-drod ar y diar bob amser egwyl a chynio, a gafon ni lot o gyfleoedd chwaraeon yr ysgol gynradd. Cofio mynd i lawer i gwrnament pêl-droed a cricket gyda Mr Richards a cael dipyn o lwyddiant. Dyma'r amser lle hefyd dechreuais i chwarae pêl-drod i Tregaron Turf, so tua oedran 8-9 mlaen, ac am mynd i Aberystwyth bob bore Sadwrn ar y bws yn beth mawr. A ni mor gyffroes mynd a codi'n gynnar bob bore Sadwrn. A siom enfawr wedyn os oedd gemau'n cael ei galw bant. Fi oedd y capten dan 11, a bydden ni'n cerdded lawr y ciosg gyda sgwâr ar fore Sadwrn i ffonio Brian Lloyd yn Bronant i weld os oedd y gemau mlaen. Excitement wedyn os oedd gem mlaen, a siom enfawr os na bydde'r gemau mlaen. Nes i joio'r ysgol gynradd yn fawr iawn, ond ro'n i'n barod i fynd i'r ysgol uwchradd, a wedodd Mr Richards hynny wrthai gwbl o weithiau. O'n i ddim yn gwybod yn flynyddoedd wedyn bod Mr Richards wedi cadw nifer o'n llyfrau ysgol gynradd i, a wedi pasio nhw mlaen i fam gi fel esiampl gwaith da o'n i wedi wneud yn yr ysgol. Mae hwnna'n destun balchder fawr i fi, achos ro'n i'n gwybod pa mor browd oedd mam gi bod ei wyr cyntaf wedi gallu mynd i'r brifysgol. So dechreuais i'n ysgol Uwchradd Tregaron yn mis Medi 1989, bron i 35 mlynedd yn ôl sy'n anodd credu. Ac wrth gwrs, ddim mynd lan i'r ysgol Uwchradd, ond mynd lan i'r county. Dwi'n siŵr os ydyn nhw dal i weid na, dwi'n siŵr ydyn nhw'n gweud na'n Tregaron, os ydyn nhw ddim. Ydyn nhw dal i weid, ydyn nhw'n dal i weid. So roedd yn gam mawr mynd i county, ond fi'n cofio'n iawn lot o fois un y dre yn edrych ar ôl ni. Megis Tristan Edwards, Hywel Siôn, Aled Lewis, Ystra Caron,
boes oedd yn edrych ar ôl y boes ifanc oedd wedi bod yn yr ysgol gynradd yn nhw. Setlo mewn yn dda yn yr ysgol, yn ar ôl wythnos neu ddoi, dyma Dr Dan Rhys y prifathro un bore yn gweiddi arna i lawr y coridor. Bulman, dere ma! O damo, be wedi gwneud nawr fel ddys i. A dyma fe'n gweud wrthai, rhaid byth torri dy wall mor gwta na eto. Oedd e ddigon teg mewn gwirionedd, achos o'n i wedi cael cywcyr 3 fin rownd y cefn, ac oedd yn glistio mewn y sticio mas yn fwy na'r arfer. Ein athro dosbarth o Christopher Jones and yn mwyn, a roedd e'n gyfnogol iawn, a wastad digon o dynnu coes yn y dosbarthiadau cyfrestru dros y 5 mlynedd i o'n i dan gilydd. Roedd e wastad yn deud wrthai yn fynd yn athro cynradd, a byddwn ni'n brifathro erbyn o'n i'n 35. Ond dim fel na fi. Mae Mr Jones yn aml yn rhoi mlaen i wneud gwasanaeth yr ysgol, a fi'r anaml yn cael y dasg o arwen y gwasanaeth. Chi ddim yn meddwl dim ar y pryd am y pethau hynny, ond erbyn heddi yn ei ddiolchgar iawn yn edrych nôl am y cyfleoedd hynny ges yn yr ysgol. Un o'r gweithgareddau gwahanol nathon ni fel dosbarth gyfrestru, oedd ar gyfer codi arian i blant mewn angen i'n blwyddyn, cytunwyd i sandio desgau'r lab bioleg lle o'n i'n cyfrestru. Felly dyna ble o'n i yn ein masgiau a Black and Decker Sanders yn holl ddwrnod yn sandio'r holl graffiti oedd ar y desgiau pren a'i farnisio. Fi eitha siŵr byddai gofynion iechyd a diogelwch ddim yn gadael i ni wneud hynna heddi, ond mi cofio pawb yn browd iawn yn ymdrechion a'r desgiau'n edrych fel newydd. O'n i'n lwcus iawn i gael athrawes cerdd brwdfrydig iawn yn Rhiannon Lewis, a mae rhaid gweud bod fi teimlo bach o ddiogrwydd bob tro fi'n gweld Rhiannon. Gan bod fi heb ganu mewn partïon bechgyn neu gorau gymaint ag allan ni wedi, roedd y tynfa at y iard i chwarae rygbi a chriced bob amser toriad a chynio yn ormod, yn enwedig o ffôn 4 ymlaen. Ond mi wnes i ganu yn y parti bechgyn yn tair blwyddyn cyntaf Ysgol Uwchradd, a cofio iawn ein trip i Eisteddfod Genedlaethol yr Urdd yn Rhuthun, a cael llwyfan ac ail yn y parti bechgyn, ar wefr o gael mynd y llwyfan i dderbyn ein medal. Cofio fod yn falch iawn o dod nôl i Tregaron, a lot fawr wedi'i gweld ni'n cystadlu ar y teledu ac yn browd iawn ohono ni. Os oedd hynna'n ddwrnod i gofio, mi ges i'n ddwrnod i'w anghofio yn yr Eisteddfod ysgol yn Ffôn 2 fi'n credu. Yn dilyn rhagbraw yn yr ystafell gerdd un blwyddyn, ar gyfer yr 19, mi ges i sioc mwyaf weld bod fi wedi cael fy roi drwyddo i'r 19 emyn, oedd i'r rhai oedd jyst wedi misio mas ar y 3 gan 19 bechgyn. Roedd hwn yn syndod mawr i fi. Ond mi wedodd Miss Lewis fydden ni'n iawn, gyda hawl cael llyfr am yna, a dyma anghofio amdano tan y diwrnod nesaf. So dyma dewis canu dod ar fy mhen y 7 glaw, ond ni wedi darllen fel emyn yn cwrdd plant capel Bwchwyr glawer i waith. Ond pan galwyd fi lan i ganu, ges i'r teimlad o'r nadw yma bod fi ddim yn barod i ganu. Ond dyma mynd amdani a wneud yn weddol y pennill cyntaf, a codi bach o hyder, edrych lan o'r copi. Yn anffodus, ar ôl dechrau'r ail bennill, a fi'n ffradach. A wnes i gymysgu'r geiriau'n llwyr, a dwi'n yn siŵr os eis i ganu la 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 ar un adeg. Ta beth, ges i drydydd, math o 3. Dysges i werth bwysig y diwrnod hynny, sef pwysigrwydd paratoi, a dwi'n i ddim wedi paratoi digon y diwrnod hynny. Yr anffawd hynny, roedd diwrnod y Eisteddfod ysgol yn diwrnodau i'w gofio, ac yn sicr y cystadleuaeth côr i bawb, o'r tai i ganu. Roedd canu y cwm, y fori a gwin Beaujolais yn rhoi ias lawr cefn, a mae siŵr y cyfnod hynny sy'n meddwl erbyn heddi bod fi'n joio canu coral ac yn joio'r Steddfod, felly diolch i Miss Rhiannon Lewis am blannu'r hedyn hynny. O ran pynciau, roedd maths yn ffefryn, a Mair Morgan maths yn gyfnogol iawn ac yn rhoi lot o waith cartre. A mi ddes i mewn i'r arfer i fynd adre'r ysgol yn syth a wneud y gwaith cartre maths cyn mynd mas i chwarae. Mi wedi dweud wrth osian y mab sawl gwaith, ond dwi ddim cweit wedi cael ei basio ymlaen hyd yma. Ro'n i'n joio maths, ond oedd un pwnc yn sefyll mas i ac ymarfer coff oedd hwnnw. Oedd dim byd gwell da fi nac ymdrechiori'r ysgol mewn amryw chwaraeon, ac unrhyw gyfle o'n i'n gael amser toriad y cinio ro'n i a'n ffrindiau yn chwarae rygbi neu criced ar yr iard. Mi o'n i'n lwcus i gymdrechioli'r sir yn rhedeg trawsblad, rygbi a criced, ond rygbi oedd y ffefryn. Roedd rhywbeth arbennig mewn cydio mewn pêl rygbi, a dwi dal i gael y wefr na hyd heddi pan dwi'n gadael mewn pêl. O'n i'n lwcus iawn i gael athro chwaraeon cefnogol iawn yn Mr John Thomas, a rhaid diolch iddo e am prifathro Dorian Williams, y ddoi yma heddi fi'n falch o weld. Diolch i nhw am roi cyfle i fi am ffrind Elfyn Pyw i fod y plant cyntaf yn Ysgol Uwchradd Tregaron
i astudio ymarfer corff fel pwnc y gau, a fi'n credu bod ni wedi talu'n diolch yn ôl wrth i ddau o'n i gael as yr enog. Y flwyddyn gyntaf ni roi as yr enog yn aroliadau y gau. Dyma'r unig as yr enog ges i gyda llaw. Fi o'n i'n lwcus iawn i gael dilyn mlaen i astudio ymarfer corff fel lefel A, o dan bwrdd arholi gwahanol i Cybac, gan nad oedden nhw wedi datblygu'r cwrs lefel A amser hynny. Felly ymarfer corff, maths a Cymraeg oedd y pynciau lefel A nes i, a oedd y dau ddewis cyntaf yn dod yn naturiol i fi. A fi'n ddiolchgar iawn i Mrs Gillian Jones yn derbyn fi ar y cwrs lefel A Cymraeg, achos doedden ni'n sicr ddim y disgwyl disgleiria'r gath i yn eich ymwneud yn ysgol. Mae'n rhaid bod y pynciau lefel A wedi bod yn dewis cywir i fi, gan bod y tri wedi cael cryn argraff ar fy mywyd angyrfa. Roedd rygbi wedi dod yn elfen mawr yn fywyd i erbyn y chweched, chwarae rygbi'r ysgol ar sir a capten ar dîm rygbi ieuenctid Trefnwyr Tregaron ar y penwythnosau. Mi oedd ein tîm ysgol yn dra llwyddiannus, gyda'r 16 ola Cwpan Cymru a 8 ola 7 bob ochr Cymru, a joio mi tripiau dros y dŵr i Wlad Belg ac Ynys Môn. Mi roedd y diwrnod hynny chwarae ysgol David Hughes Porthaethwy yn gofiadwy iawn, ennill 66 i ddim yn erbyn un o ysgolion fwyaf gogledd. Gafon ni lot fawr o hwyl ar y ffordd nôl ar y bws y diwrnod hynny o Porthaethwy. Cafwyd hefyd cyfle benni i chwarae dwy gêm rygbi'r ysgol yn erbyn ysgol Greenhill Dinbych at Ysgod yn Hwpan Cymru a ysgol Wesley College o Perth, Australia, gyda'r holl ysgol mas yn gwylio ni. Roedd hyn yn wefr arbennig i ni fel tîm, a rhaid diolch i John Thomas o Dorian Williams am y cyfleuon hyn. Mae sawl un o boes oedd yn ifancach ni yn yr ysgol wedi sôn wrth ei droio bod nhw'n cofio'r dynodau hynny a wedi ysgogi nhw eisiau chwarae'r gam. Ro'n i'n lwcus iawn i chwarae rygbi gyda boes talentog iawn, gyda fy ffrind a Roger Edwards yn derbyn capiau dan 16-18 i Gymru, a gafon ni trip arbennig i Twicen am i weld e'n cael ei gap cyntaf. Ath yn ffrind arall Adrian Lewis hefyd mlaen i gael cap i Gymru dan 18. Roedd hyn yn destun balchder mawr i ni fel ei ffrindiau ar ysgol a'r gymuned gyfan, a fi'n gwybod faint o ymdrech ath mewn i gyrraedd y lefel hyn. Un o ysgolion uwchradd lle ar wlad, oedd prin yn gallu rhoi 15 ar y cae, yn darparu 2 chwaraewr i garfan rygbi dan 18 Cymru, tipyn o gamp. Yn ogystal â Roger Cadwyn, roedd dan ni hefyd chwaraewr arbennig yn Glyndwr Hughes, aeth mlaen i gynrychioli clwb pêl-droed Aberystwyth am flynyddoedd lawer, a cynrychioli tîm amatur Cymru. Creuwyd bom cryf iawn yn ein carfan rygbi, a dyw e ddim yn syndod ein bod i gyd yn ffrindiau da ers hynny ac yn agos iawn fel grŵp o ffrindiau. Tu fas i'r ysgol yn farddegau, ro'n i'n lwcus iawn i gael swydd am amser yn siop y paramedical hall gyda teulu Pews. Gath hyn cryn ddylanwad ar y maes es i astudio yn y coleg a'r gwaith i wneud nawr a'r sgiliau sydd angen yn fy swydd. Roedd Martyn Pyw yn ddyn busnes graff, a roedd e'n prynu a gwerthu shares, gyfrandoliadau, a wnes i gymryd diddordeb yn hyn. Roedd gweithio yn y siop y byrau bach fel gweithio mewn llyfrgell, a mi ddechreuais i darllen supplements ariannol a busnes, papurau trymion di Sadwrn a di Sul, yn rheoledd o tua 15 oed mlaen. O'n i eisiau bod yn athro chwaraeon, ond yn y chweched newidiodd cwrs fywyd mewn ffordd i fi ym mis Ionawr 1995. Nes i ddatgymalu'n ysgwydd mewn gêm rygbi i dîm ieuenctid Tregaron yn erbyn Abereiron, ac yn anffodus, dyd bod fi'n gwybod hynny ar y pryd, roedd y stop o'r fy ngyrfa rygbi, ac hefyd ar fawydd i fod yn athro chwaraeon. Nes i ddatgymalu'n ysgwydd tua'r 5 o weithiau wedi hynny, a roedd e'n mynd yn bach o joc yn y coleg, achos oedd e'n dod mas o joint oedd fi'n cysgu yn y diwedd. Un o'r mwyaf doniol oedd ei ddatgymalu'n wrth ddathlu Scott Gibbs i sgorio cais i ennill yn erbyn Lloegr yn Wembley yn 1999, a treulio'r 2 awr nesaf yn yr A&E yn yr Heath ar gas yn e. Yn gweithio gyda Martyn Pyw yn Medical Hall, ro'n i wedi dechrau cymryd diddordeb ym mi busnes ac yn benodol y byd ariannol. Rwyf yn ddiolchgar iawn i Martyn Pyw o'r teulu am bob cefnogaeth, a dwi'n gydiniol iawn bod y cyfle i weithio yn ei siop lleol wedi bod yn addysg dda i fi ar sut i siarad a delio â bobl, a o bob oedran, a rhoi gwasanaeth dda sydd yn sicr wedi bod yn bwysig iawn yn fy ngyrfa hyd heddiw. Felly dyma penderfynu gwneud cais i ysgol busnes ym Mhrifysgol Caerdydd ac af yn erbyn wedyn canlyniadau lefel A. Pam Caerdydd? Mae'r dynfa mawr ac Caerdydd
a doedd hynny ddim yn wahanol i fi am ffrindiau 8 mlynedd ar 20 yn ôl. Ro'n i wedi bod i Gaerdydd ambell tro i wylio'r tîm rygbi cenedlaethol yn chwarae ym Mharc yr Arfer, a wedi dilyn clwb criced Morgannwg ers oedran ifanc iawn, ac roedd cyfle i fyw ac astudio yn y ddinas yn apelio'n fawr. Mae'n cael ei adnabod fel dinas chwaraeon, a dyna'n sicr un o'r prif resymau i fi eisiau dod i Gaerdydd. Mae'r ffaith fod gerddi Sophia, y stadiwm cenedlaethol, a stadiwm Cardiff City o fewn milltir i gilydd dal yn fantais fawr i fi o fyw yn y ddinas. Felly dyma mynd i Gaerdydd yn ddeunaw, mis Medi 1996. Dewis y pwnc astudiaethau busnes dros mathemateg, gan bod fi'n meddwl bydde fe bach mwy diddorol, a mi o'n i'n joio'r cwrs yn fawr iawn yn enwedig modiwlau marchnata a chyfrifeg. Ond mae rhaid bod yn onest, oedd cyrraedd Caerdydd yn dipyn o sioc i'r system. Cofiwch llwng genfawr yn fy ngwrdd pan wnaeth dad mam Aled adael fi yn neuad breswyl y brifysgol yn Penelan a dydd Sul yn Medi 1996. Ac yn meddwl nôl, dyma pryd nes i sylweddoli pa mor bwysig oedd y Gymraeg i fi. Allen ni wir fod wedi bod yn y brifysgol yn Lloegr, roedd gymaint o fyfyrwyr dros y ffin a prin neb yn siarad Cymraeg, a lot fawr o myfyrwyr hynny wedi bod mewn ysgolion Bonedd yn Lloegr. Am y pythefnos cyntaf, dyna gyd o'n i'n neud, oedd mynd rownd y neuad yn gofyn, do you speak Welsh? Do you speak Welsh? Maes y law des i ddeall bod y myfyrwyr Cymraeg ei iaith yn cael dewis aros yn neuad preswyl Synghennydd yn agos iawn i'r brifysgol, lle roedden ni 2 filltir i ffwrdd yn Penelan. Ond y criw Cymraeg yma ddaeth y criw ffrindiau yn y coleg, sef aelodau Cymdeithas Gymraeg y brifysgol, neu'r gymgym, a nifer fawr o'r ein ffrindiau oes erbyn hyn, ar ôl gael lot fawr o sgort yn ein blynyddoedd yn brifysgol. O'r ail flwyddyn ymlaen, am 2 blynedd, roedd 6 o ni Ysgol Tregaron yn byw gyda'n gilydd yn yr un tŷ yn yr haf. Ro'n ni gyd wedi bod oddi wrth ein gilydd yn y flwyddyn gyntaf, ond yna nôl at ein gilydd athon ni. Fi, Rodri Efryn, James Walton, Elfyn Pyw, Neil Harrison, a fel oedd hi'n digwydd, daeth Arwel Lewis a Simon Hosting i fyw, cwpl o brydysau lawr wrthon ni. So roedd 8 o ni Ysgol Tregaron yn byw na mewn gwirionedd. Fel gallwch chi ddychmygu, roedd lot fawr o astudio, chwarae chess, gwneud jigsaws, darllen, a mynd i gwely'n gynnar. Ie, gredwch chi na, gredwch chi rhywbeth. Mae'n syndod mawr i ni raddio o gwbl a dweud y gwir, ond mi wnaethon ni gyd basio ar ôl cyfnod o'n gorfod nyclo lawr o'r misoedd olon cyrsiau. Graddio yn 1999 ac ar ôl wneud cwrs olradd fan hyn ym Montepridd, ro'n i'n gwybod bod fi eisiau gweithio â ffigurau yn dyddiol. Dyma wedyn cael gwaith gyda cwmni Thomson Financial yng Nghaerdydd am 2 flynedd. Maen nhw'n rhan o gwmni Reuters erbyn hyn. Ac ein gwaith yna, oedd dad yn soddi pwy oedd yn berchen o'r cyfrandyliadau mwyaf farchnad stoc yn Llundain, a sut oedd rhain yn newid bob mis. Mae rai dweud, bod fi wedi dysgu lot am sut oedd y farchnad stoc yn gweithio, roedd y gwaith yn reit ddiflas, a'r peth mwyaf amdano, nad oedd cyswllt gyda clientiau neu siawns i roi gwasanaeth i bobl. Tra ro'n i yn Thomson Financial, ro'n i wedi penderfynu taw fod yn ymgynghorydd ariannol o'n i eisiau bod, a dyma dechrau wneud yr astudio a'r aroliadau yn famser fy hun. I fi basio rhain, daeth yn amlwg yn gloi iawn nad oedd hi'n hawdd ffeindio cwmni oedd yn fodlon cymryd mlaen i unigolyn dibrofiad ym maes cynghori ariannol. Ond ym mis Mehefin 2004, mi wnes i gael cynnig 3 mis o waith gyda chwmni ymgygorwyr ariannol Chris Leach and Associates yn Cathedral Road ar y pryd. Dyma gwmni oedd yn amlwg i fi yn bobl ffein, oedd yn dod mlaen yn dda gyda'i gilydd ac yn meddwl y byd o'i clientiaid. A ro'n i'n gwybod bod pethau'n weithio mas i fi fyna. Dwi'n newydd wneud 20 mlynedd o wasanaeth gyda'r cwmni, a ddes i'n rhan berchennog y cwmni 10 mlynedd yn ôl ac yn gyfarwyddwr hefyd erbyn hyn. Cwmni bach i ni, 5 o ni pan ddechreuais i. Ni wedi tyfu'n raddol i fod yn 15 o staff erbyn hyn, yn rhoi cyngor ariannol annibynnol i jyst o dan 400 o klientiaid ar draws Cymru a Lloegr. Ni wir yn mwynhau'r gwaith, y cyfuniad o weithio gyda ffigurau ac arian a pobl yn siwtio fi. Mae gennau wir ddiddordeb mewn cyllid personol ers o'n i'n darllen y papurau yn Medical Hall yn 15 oed, a dwi dal ei ddarllen y papurau hynny'n wythnosol hyd heddi. Fi'n joio dadansoddi data a'i gyflwyno'r enghreiffio mewn ffordd dealladwy i'r client. Dyma ble mae ddysgu yn rhan o'r swydd hefyd. Felly nad ydw i'n athro, dwi'n teimlo fel bod rhan fawr o'r gwaith yn addysgu clientiaid am y buddsoddiadau neu polisïau sydd â nhw. Mae bob dydd yn wahanol, gan fod sefyllfaoedd pob unigolyn neu deulu yn wahanol. Dyma'r resymau mwyaf mae clientiaid yn cysylltu am gyngor ariannol.
Cyngor ar sut i drefnu pensiynau neu buddsoddiadau cyn ymddeol, cyngor ar ôl derbyn swm ar ôl rywun neu ar ôl gwerthu busnes neu iddo, dechrau ennill mwy eisiau buddsoddi felly neu talu mwy i bensiwn, a cyngor ynglŷn â chynllunio traeth etifeddiaeth inheritance tax. Mae wir yn fraint cael fy ngofyn gan unigolion a'i teuluoedd i roi help iddyn nhw gyda'i cynllunio ariannol, a mae nifer o clentiaid yn dod yn ffrindiau da dros y blynyddoedd gan bod ni'n gweithio mor agos a siarad yn rheolaidd. Fi wedi bod yn lwcus o ran fy ngwaith i gael y cyfle i roi cyfraniadau BBC Radio Cymru a newyddion ystod ar ec dros y blynyddoedd, a mae hyn yn sicr wedi bod yn help mawr i fi ddatblygu busnes a cael mwy o klientiaid. Mae'n gyswllt agos iawn gyda Ysgol Uwchradd Tregaron i'r cyfle cyntaf ges i. Roeddwn ni'n canu gyda cwrneibion taf gyda Rob Nichols a'r criw, ein cadeirydd ar y pryd oedd y diweddar John Albert Evans, bwlch llan gynt, ac wrth gwrs wedi mynychu ein ysgol arbennig, a wedi cael cryn argraff o ddatblygiad addysg Gymraeg yn yr ardal yma. Ni'n cofio cwrdd â John yn y tro cyntaf, a'i lygad yn goleuo lan pan wedi si gofio Tregaron. Oedd John yn gefnogwr enfawr o Cardiff City, ac yn cyfrannu gyson i raglen pêl-droed Boris Sadwrn ar y marc gyda Dylan Jones. Ges i alwad gan John ryw ddydd Gwener yn gweud bod Radio Cymru am ffonio fi, ac o'n eisiau rhywun i drafod problemau ariannol clwb pêl-droed Caerdydd ar y Boris Sadwrn. Oedd John yn gwybod bod fi'n cefnogi Caerdydd ac yn gwybod beth o'n i'n neud fel gwaith. Mae'n rhaid bod y cyfweliad wedi mynd yn weddol, achos ges i alwad arall ar y dydd Llun gan Radio Cymru ofyn i fi wneud cyfweliad arall ynglŷn â newidiadau mewn cyfraddau llog. Oedd sawl cyfle arall dros y blynyddoedd nesaf i gyfrannu hefyd gan bod i'n ystod crisis ariannol 2007-2008. Mae'r cyfraniadau yma wedi helpu ni codi'n proffil. Fel chi'n gallu dychmygu, un o fy hoff bethau yn amser sgwâr yw gwylio chwaraeon. Erbyn hyn, rwy'n cael buzz enfawr o wylio'r plant osian ac elliw yn wneud chwaraeon. Dwi wrth fy modd yn rhedeg 2 tîm pêl-droed Canton Rangers yn osian yng Nghlwm nhw ers bod ei ffrindiau yn 7 oed, ac yn helpu mas gyda clwb cricket St Fagan lle mae osian a chwarae. A mae wir yn bleser gweld plant yn datblygu ar y cae chwarae ac yn cydweithio fel tîm sy'n holl bwysig, a dwi'n meddwl bod dysgu fod yn gystadleuol a dysgu ennill a cholli ddim yn byth drwg chwaith. Bydd gennau'r 2 blentyn yn Ysgol Uwchradd Plasmawr o fis Medi ymlaen, osian ym mlwyddyn 9 ac elliw ym mlwyddyn 7, a mae'n dda gweld bod y ddau ar hyn o bryd yn joio'r ysgol, fel o'n i, ac yn mwynhau'r Gymraeg, a'r diwylliant Gymreig. Gobeithio wir wneith hynny barau. Mae'n well hefyd i fi wedi gair am lowrydd rai, mi fyddai yn y badwgs. Roedd ddim yn syndod i fi gwrdd â lowry tu fas i glwb ifo bach yn 2001, achos dyna ble ro'n i'n treulio lot yn nos sydyrnau tra'n y coleg a wedi hynny. Ro'n i'n dod mlaen yn dda iawn dy lowry nos yn hynny, a wedodd i bod i'n dod o'r Wyddgrug, a wedyn nath i weid bod ein mam wedi mynd i Ysgol Uwchradd Tregaron. Diolch fi mewn busnes yn un o ddilys i. Priodion ni yn 2008, a ni lwcus iawn i gael osian ag ellis sydd wedi cyfoethogi'n bywyd ni, a gobeithio ddim rhy bod o wrando ar dad yn parablu fan hyn heddi. Diolch i chi tri am bob cefnogaeth ac abysgwydd wedi roi fi dros y blynyddoedd, a mwy i ddod eto yn y dyfodol gobeithio. Ni'n lwcus iawn i fyw mewn stryd hyfryd wrth Parc Victoria, a nes i gyfri neithiwr mas o'r 5 tŷ ar 20 sydd ar y stryd, mae 5 ohonyn nhw gyda chysylltiad agos iawn gyda Ysgol Uwchradd Tregaron. Fy ffrind Daw dosbarth yn yr ysgol Rhian Llanio Breian a'r teulu jyst ar draws y stryd, a Mrs Elspeth Edwards a draws y ffordd yn edrych ar ôl ni blant Tregaron i gyd. Mae wir fel byw gatre o fi catre. Diolch eto i'r pwyllgor am y gwahoddiad heddi. Mae wir wedi bod yn fraint i fi, a diolch o galon i bawb am wrando. Dim ond un ffordd sydd i orffen, ac os ydw i eisiau i osian ag elli gymryd un peth o fod yma heddiw, i fi fynd ac arwyddau i'r Ysgol Uwchradd Tregaron ymlaen gyda nhw yn eu bywydau. Felly gyda diolch, mewn lladdau mae elw. Wel, mae'r cymeradwyaeth yn dod o gwbl yn ei le. Felly diolch yn fawr iawn
i ti, Martyn. Ni'n siŵr na'r buddsoddiad gorau nath eriod o'r priodi lowri, falle, Mae'n brido nawr, felly diolch yn fawr iawn i ti. Mae'n dda gweld rhywun Ysgol Tregaron yn mor dda, torri pwys dy hunan, ac fi'n siŵr bod Martyn ar gael ar gyfer unrhyw gwestiwn sydd gyda chi ar y diwedd. Mae'r busnes card wedi cael ei printo'n arbennig ar eich cyfer chi. Ond felly diolch yn fawr iawn i ti, wrth gwrs bod fi'n byw yn Canton. A wrth gwrs y gair Cymraeg yn Canton yw Treganna. Ond wrth gwrs, maen nhw newid yr enw nawr yn ôl beth mae wedi gweud, oherwydd maen nhw newid e nawr i Tregaron. Achos mae gynnydd o bobl o ardal Tregaron yn byw yna. Felly mae gyda ni'r ffwrhoddwch, gofyn ni yn trysoryddus ni ymlaen. Nawr mae hwn multitasking yw'r hodd hyn, felly mae modd i ti defnyddio fe, cael fe fe'r wraig, ond mae modd i ti defnyddio fe, neu chi wedi gadw fe lorna mewn sydd moyn ar efer ran ar wal y gegin, ond jyst rhyw cydnabyddiaeth bach i'w weld wrthon ni fel pwyllgor. Felly... Reit, mae'r amser wedi dod. Nawr te, odi pawb wedi cael tocyn fathol? Mae ddim yn ei hwyr, a llaw yn dy lan yn y cefen fyna. A cyn bod ni'n tynnu'r fathol, mae'r trysoryddes Anwen wedi gofyn i fi atgoffa chi bod yna coster, un a ddau coster ar ôl i hyd gath i gwneud oes tocyn raffl yn y cefen. Please. Mae un a ddau o'r costers ar ôl, maen nhw'n 15 yr un, os ydw i'n mae'n prynu, ac mae arbais Ysgol Uwchradd Tregaron arno nhw. Felly, delfrydol yw'r eich paned o de neu rhywbeth cyfach arno fe, os ydych chi'n dewis. Cofiwch yn y cyfamser bod yna aduniad blynyddol yn cael ei gynnal yn yr Ysgol Uwchradd, mynd i cael te prynhawn. Felly, digon o gacs a brechdannau a te a cyfle a cronc yn yr Ysgol Uwchradd, a mi fydd fwy o wybodaeth yn ymddangos yn y barcud. Felly, mae yna lot o bobl yn dod i gefnogi, a mae'r fi'n croeso yn cael ei ymestyn i bob un ohonoch chi. Felly, cyfle chi ddod nôl i Tregaron i gwrdd â hen gyfeillion a hen ffrindiau ac i wneud cyfeillion newydd. Ac wrth gwrs, gobeithio fyddwn ni hefyd ar maes yr Eisteddfod yn Wrecsam y flwyddyn nesaf. Ac wrth gwrs, new management fydd dan i flwyddyn nesaf, herwydd dyma'r perwyl olaf i wneud fel cadeirydd. Ac mi fydd y fis-gadeirydd Bethan Hopkins Williams yn cymeryd yr awenau, ac wedyn y fis-gadeirydd flwyddyn nesaf fydd Eirwen James Timawr Llanio. Ond y fi'n gobeithio fydd yr ysgrifennydd, sef Hefin, a'r trysoryddes Anwen, a mae rhaid i fi rhoi gair o ddiolch iddyn nhw hefyd am eu cefnogaeth. Mae fe'n dyn bach, ond mae fe'n dyn gweithgar eithriadol. A blaw bod nhw'n cydweithio yn cyd-dynnu, byddwn ni heb cwrdd yma heddi. Felly mae'r gwaith yn ymlaen yn ei hyd trwy gydol y flwyddyn. Felly rwch gymeradwyaeth yn ysgol yn dda. Reit, mae'n amlwg bod chi wedi bod yn eithriadol o hael achos maen nhw'n dal yn torri'r tocynnau. Ydyn. O fewn i gweud ni'n eithriadol o ddiolchgar i gwmni Chris Leach and Associates am noddi'r prif obr eleni. Felly gobeithio bod chi'n cael y tocynnau allan yn barod. Fel bydda i'n neud. A pwy bynnag sy'n ennill o obr gyntaf, cofiwch amdana i. Os ydym mae'n cwmni bita bwyd yn y talbot o fyny y bechu rwy'n ar gael. Oedden ni'n cael gofyn am beth i
gwestiwn i Martyn, Wel, wedi gofyn am y Cayman Islands gyda'r raffl, ond falle bod nhw ddim yn berthnasol. Falle, ond Dafydd, nawr, bobl ariannog, Merid Mantes, Mr Owen. Beth yw'r cwestiwn? Wel, ni newid cael newid Llywodraeth yn Brunei. A un o'r effeithiau mwyaf fi'n gweld, fi'n credu bod y pwysles wedi symud o'r pensioniers i'r pobl ifanc. A fi ddim yn gweld hwnna'n ddrwg i gyd, bod fi'n agos iawn i fod yn pensionier. Ti yn pensionier? Ti wedi cael dy 60, fi'n gwybod na, ti'n 62. Ie, fi'n gwybod mi'r un oedran. Ie, fi'n gwybod. Beth, ta'n dweud gweithio i bod e wath nag o'n i'n meddwl? Unig beth sy'n bod sy'n mynd amser ni, achos ni'n gwybod cico mas o fan hyn, so make it quick. O'n i jyst yn gweld sydd o'ch chi'n gweld yn newid byd, fi yn teimlo mi wedi mynd trwy tro byd gyda'r gwahaniaeth y pwysles hyn. O'n i jyst yn gweld sydd o'ch chi'n dihongli hwnna ar y cyngor i roi i bobl. Ie, ti'n iawn ar y gyda. Mae Llywodraeth wedi bod yn edrych ar ôl pensiynwyr, falle bod e ddim yn lawr y lawr yn gweud nawr. Credu mae'r rhai sydd yn ymddeol, mae dyn nhw'n pensiynau sydd wedi bod yn rhaid dda, a rhai manc am y fod, mae'n goffod rhoi mwy ar mewn i pensiynau yn sicr i gymaru genedlaeth hun, achos mae y straen nhw yn goffod talu rent, fi'n trio prynu tŷ, mae'n gosgo. I fi'n gwrsawi ar fi'n gwybod falle bod lot yn clergyr, mae rhaid i gweithio'n barod bod nhw'n addys, winter fuel payment yn ei mewn yn y blaen, ond i fod yn onest, maen nhw'n gallu efforddio byw heb hwnna, a fi'n credu yn y gorffennol, maen nhw wedi bod yn trio cadw pensiynwyr yr ochrau, o jyst yn y fod, so mae rhaid newid, does dim arian o'r sgwar, a beth fi'n mynd deall, bod nhw eisiau torri treth o hyd, a wedyn peth nesaf ni gyd yn agor yna yr NHS, bod i'n doctor i gweld, dim gweithio dwy ffordd, yn talu mwy o dreth a cael gwell gwasanaeth, neu mae'n hel arall. Reit, chi wedi cael cyngor am ddim nawr, reit? Falle bydd e newid ar ôl y cyfarfod. Felly, chi parhau ti fas, ond dyma'r amser mawr i dynnu'r raffl. Mae'n tynnu'r raffl, Martyn? A'r prif lwcus yw... Ie, mae'n y ddau newid gan anffodus, mae hwn ar y melyn. Gwyrdd sydd so fi'n gwybod fi ddim yn ennill. Yr rhif yw 6, 4, 3. 6, 4... O! A mae fe'n ennill 100 i wario yn gwesty'r Talbot. Cyd-digwyddiad. Na fe. Reit, yr ail wobr, melyn eto, mae rhaid i fi gwellad ar dyngalwr. Mae eisiau twmblo nhw bach yn well. Yr ail wobr, 5, 7, 1. 5, 7, 1. Yr cwm yr hyd y cerrig, Mr Owen. Dafydd Owen. 5, 7, 1. Reit, nesa, melyn eto 4, 9, 5. 4, 9, 5. O! Dyw, fix arall. O, mae'n pethau gwella yma, hyd gwyrdd. Gwyrdd 2, 4, 6. 2, 4, 6 ar y gwyrdd. Y bwn o fod yma, fi'n gwybod bod un o ddau wedi mynd allan jyst cyn y diwedd, ond ni colled nhw iwen. 2, 4, 6. O, Anwen. Cael gwerthiadau Anwen? O, reit. Ar y gwyrdd eto. 1, 4, 5. 1, 4, 5 ar y gwyrdd. O, pwyllgor eto, mae gobeith gael o beth. Mae to beth ar ôl? Dau ar ôl. Ar y melyn, 4, 6, 4. 4, 6, 4 ar y melyn.
Rhond y ddechrau. Un ola ar y gwyrdd, 2, 3, dim. 2, 3, dim. Ar y gwyrdd. John. Coaster. Coaster. Arbed i fi gario, o'n nhw'n drwm. Mae'n yn drwm, felly arbed i gario fe gytre gyda'i. Ar y coaster eto, fe ni'n gweud, i defnyddio fe paned o de neu rhywbeth arall. Ar y melin, 4, 8, 7. 4, 8, 7 ar y melin. O, ie? Dwi sy'n gael e? Yn y cefn. Y ferch. Da iawn. Llongyfarchiadau i bawb sydd wedi ennill. Diolch yn fawr i chi am ddod, ond mae Bethan yn gyda'r yddys ni'n mynd i wei gair o diolch ffurfiol i bawb. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr i bawb heddi am fod yn ffyddlon yn cefnogaeth. A lle diolch yn fawr iawn hefyd i Martyn am ddiolch y gwahoddiad ac am y wobr hael. A oedd yn ddiddorol iawn i glywed y dylanwadau wedi bod arno fe rhan yr ysgol a'r bobl ar ardal. Diddorol iawn, diolch yn fawr am hynna. Gai diolch i chi unwaith eto am ddod eleni a llai rhoi gwahoddiad i chi y cwrs flwyddyn nesaf i'r Wrecsam. Os ych chi'n nabod rhywun o Cyn-ddisgyblion sy'n byw yn ardal Wrecsam neu yn y cyffiniau ac yn rhywch chi'n rhoi cais i henfen ymlaen i ni os nhw'n fodlon ar gyfer flwyddyn nesaf, adduniad flwyddyn nesaf. Felly diolch yn fawr iawn i chi am y cefnogaeth ac i'r swyddogion wrth gwrs am gwaith. Diolch yn fawr i chi. Diolch.